1. Petri, Kapitel 1. Petrus, Jesus Christus sien Apostel, schrifft dit aun aule Christen, de en Pontus, Galatien un Kappadokien, en Asien un Bithynien verstreit sent. Gott de Voda haft sikj ju lang trigj ewählt, dan he wist, daut ji wudden siene Kjinja woaren. Un de Heilje Jeist es bie ju em Hoaten aun de Oabeit jewast un haft ju derch Jesus Christus sien Bloot jereinicht, am to jehorchen. Mucht Jnod un Fräd bie ju toonämen. Looft Gott, onsen Harn Jesus Christus sien Voda. Dan sien Erboarmen wia soo groot, daut he ons derch Jesus Christus nie jebuaren haft, daut wie doaderch ne läwendje Hopnunk haben, daut he Jesus vom Dood oppwuak un opp en Oafgoot hopen, daut nich verkomen, vergonen ooda verwalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Un Gott en siene Aulmacht woat doano seenen, daut ji doa secha hankomen woaren un daut Heil kjrieen, wiel ji aun Jesus jleewen. Daut Heil saul en de latste Doag openboa woaren. Siet doawäajen mau froo, wan ji hia uk noch en Stootje derch Lieden gonen motten. Dise Proowen komen äwa ju, om to seenen, woo acht un stoakj jun Gloowen es. Soo aus Golt derch en Fia jeschekjt woat, daut to reinjen un to seenen, woo acht daut es. Jun Gloowen es bie Gott väl mea wieet aus Golt. Soo woat jun Gloowen, wan de de Proow besteit, ju väl Harlichkjeit jäwen, un ji woaren jeieet un jelooft woaren, wan Jesus komen woat. Un wan ji Jesus uk nich jekjant haben, ji sent am doch goot. Un wan ji am uk nich jeseenen haben, doawäajen jleew ji doch aun am. Un ji sent nu aul jlekjlich en de groote Freid, de direkt vom Himmel kjemt. Un de aulajratste Loon fa jun Gloowen es, daut june Seelen jerat woaren. Dise Radunk wia waut, daut de Profeeten nich gauns vestonen kunnen, wan see uk doavon schreewen. See hauden doch maunche Froagen doaräwa, waut daut aula bedieden kunn. See wundaden, von waut de Heilje Jeist de an an wia räden deed. Dan see musten dan lang vörut aul schriewen, woo un waut Christus wudd lieden motten un waut he nohäa wudd von ne Harlichkjeit haben. Un see haben doarom flietich jesocht, daut uttofinjen, wannea daut ver en Dach komen sull un wäm daut trafen wudd. De Profeeten wort schlieslich jesajcht, daut daut nich en äare Läwenstiet passieren wudd, oba lota, nu en june Tiet. Un nu es ons de goode Norecht jeprädicht worden derch denselwjen Heiljen Jeist vom Himmel, de dan aul en de Profeeten wia. Un daut es aula soo wundaboa, daut de Enjel jieren mea doavon weeten muchten. Doarom moakt june Hoaten frie von aules, waut ju hinjren kunn, siet em Denkjen nichta un recht june Hopnunk opp de Jnodengoow, de ji kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Dan jehorcht Gott nu, wiel ji siene Kjinja sent, un lot ju nich wada von de Lost metrieten, wuarenn ji läwden, ea ji bäta wisten. Oba soo aus dee heilich es, de ju oppjenomen haft, sell ji uk en aul june Wäaj heilich sennen. Dan daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doarom sell ji uk heilich sennen. Un denkjt doaraun, wan ji dän aus Voda aunbäden, de biem Rechten eemol kjeen Unjascheet moaken woat un fa jiedem daut rajchte Urdeel haben woat, dan bewiest june Ehrforcht fa am, soo lang aus ji hia em Elend läwen. Gott haft dän Pries jetolt, ju von de doodje Wäaj rauf to raden, de ji von june Väaelren metjeorwen hauden. Un ji weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet, oba he betold daut fa ju met Jesus sien Bloot un Läwen, daut gotteslaum, aun daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtheit wia, daut Gott doato jejäft haud, ea he de Welt den Grunt läd, oba es om junethaulwen nu en de latste Tiet met am ver en Dach jekomen. Daut es uk, wuarom ji jun Vetruen en Gott saten kjennen, de Jesus vom Dood oppwuak un soone groote Harlichkjeit jeef, soo daut jun Gloowen un uk june Hopnunk en Gott es. Wiel ji ju aun de Woarheit hoolen un june Seelen derch dän Jeist en woare Brooderleew jereinicht haben, siet ju unjarenaunda werkjlich von Hoaten goot. Daut niee Läwen, daut ji nu haben, hab ji nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee ju jäwen, daut vejeit. Dit niee Läwen woat eewich bliewen, dan daut kjemt von Christus, derch Gott sien eewich levendjet Wuurt aun de Menschen. Aul et Fleesch, ons natierlichet Leven, es so as Graus, un de Scheenheit, de et aun sik haft, so as ne Bloom aum Graus. Dat Graus verdrieegt un de Bloom fallt auf. Oba waut de Har jeredt haft, blifft eewich stonen. Un daut es daut Wuurt, daut ju es jepredigt worden. Kapitel 2. Dann lajcht nu aul daut Schlajchte auf. Siet nich hinjalestig, heichelt nich un siet nich aufjenstig un habt kjeen Jeplüder. So as niejebuarne Kjinja no reine Malj schrieen, sellt jie en Verlangen no jeistliche Noarunk haben, daut jie doaderch wausen un toonämen, wann jie jeschmakt haben, daut de Har frintlich un goot es. Dann komt no am, dän läwendjen Steen, de von de Menschen veschmäten wort, de oba von Gott jewählt un wieetvoll es. Un lot ut ju selfst, aus ut läwendje Steena, en jeistlichen Tempel buen, daut jie en heiljet Priestertum woaren, derch Jesus Christus jeistliche Opfa to brinjen, aun de Gott en Jefaulen haft. Dann daut steit jeschräwen: Kjikjt emol, ekj laj en Zion en uterwählden un sea wieetvollen harlichen Aksteen, un wäa aun dän jleewen woat, woat nich to Schaunde woaren. Fa ju, de jie jleewen, es de sea wieetvoll. Oba fa dee, de nich jleewen, es jrod de Steen, dän de Bulied veschmäten, de wichtichste Aksteen jeworden. En Steen, äwa dän Menschen faulen woaren, en Steen, de an woat to Faul brinjen, wuatoo see bestemt sent, wiel see daut Wuat nich jleewen. Oba jie sent en uterwähltet Volkj, dän Kjennich sien Priestertum to sennen, en heiljet Volkj, Gott sien iejen Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, de ju ut de Diestanis erut jerat un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. Jie talden emol äwahaupt nich aus en Volkj, nu oba sent jie Gott sien Volkj. Jie stunden to eene Tiet nich unja de Jnod, nu oba hab jie Jnod jefungen. Leevste Frind, jie sent hia framd un reisen hia bloos derch, wiel jun werkjlichet Tus em Himmel es. Doarom bed ekj ju, hoolt ju frie von de beese Lost en dise Welt, de es nich fa ju, de well june Seelen en de Grunt brinjen. Siet väasechtich, daut jie ju mank june onbekjeade Nobasch jescheit benämen, so daut, wann see ju opp Verdocht haben un ju aus onjerajcht stampeln, see doch Gott woaren lowen motten fa june gode Woakjen, wann Jesus Christus komen woat. Om Gott sienetwellen hoolt june Rejierunk äare Jesazen, auf daut de Kaiser selfst es ooda dee, de hee jeschekjt haft, dee to strofen, de daut Orrajcht doonen, un dee to lowen, de daut Rajchte doonen. Denn Gott well, daut jie derch Goodet doonen dee Schossels daut Mul stoppen, de doa jäajenaun sent un nich bäta weeten. Jie sent frie vom Jesaz, oba daut meent nich, daut jie june Frieheit bruken kjennen, Schlajchtet to doonen. Jie sellen june Frieheit bruken, Gott to deenen. Respektieet aule Menschen. Siet de Breeda goot. Fercht Gott un ieet den Kjennich. Jie Kjnajchts, ieet june Harren un siet an unjadon, un nich mau de Frintliche un Leeftolje, oba uk de Veschrovne un Verdrisselje. Denn daut es werkjlich Jnod, wann jie doawäajen lieden motten, daut jie en reinet Jewessen ver Gott hoolen wellen. Waut halpt ju daut, wann jie jeduldich lieden, wann jie Strof verdeent haben? Oba wann jie Rajcht un Goot doonen un doaför jestrooft woaren un dann jeduldich lieden, dann haft Gott siene Freid aun ju. Dit es, wuatoo Gott ju beroopen haft, wiel Christus uk fa ju jeleden haft un ju doarin en Väabild jeloten, daut jie en siene Footsporen gonen sellen. Jesus haud kjeene Sind jedonen, äwa siene Leppen sent kjeene Läajes jekomen. Hee schuld niemols trigj, waut see am schulden. Hee dreiw nich, Rach to äwen, wann hee lieden must. Hee jeef Gott daut aun Haunt, de doa Rajcht rechten woat. Jesus selfst neem onse Sinden en sien iejen Lief met op en Kjriez enop, daut wi fa de Sind doot sent un fa de Jerajchtichkjeit läwen kjennen. Denn derch siene Wunden sent wi jeheelt worden. Denn jie erden aus verbiesterde Schop, oba jie haben ju nu bekjieet to dän Hoad, de äwa june Seelen woakt. Kapitel 3. Jrod so uk, jie Frues, siet june Mana unjadon, daut sone, de noch nich no Gott sien Wuurt horchen wellen, ohne veel to sajen kenne jewonnen woren, wa se ähre Frües ähren reinen, aunständjen Waundel seenen. Lot jün Schmuck nich doran sennen, daut ji ju straum auntrakjen un de Hoor flachten un Gold aunhengen. Lot jün Schmuck leewa en stella, leeftolja Geist em Hoaten sennen, doraun haft Gott en groten Jefaulen. Daut es, wuamet sikj de heilje Frües frieha utstraumden un wieren ähre Mana unjadon. Sara jehorcht ähren Abram un nand am Har. Un wan ji daut uk soo doonen, dan se ji ähre Dajchta jeworden un doonen, waut rajcht es, dan hab ji kjeene Uasoak, ju to ferchten. Un jrod soo, ji Maunslieed, goot vernünftich om met june Frües, daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkt doraun, daut see schwaka sent un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben. Ji motte ju to gooda Latst em Jeist eenich sennen, Metlieden haben, breedaliche Leew haben un von Hoaten deemootich sennen. Tolt Onrajcht nich met Onrajcht trigj. Schelt nich trigj, wan ji jeschullen woaren. Säajent leewa, denn daut es, wuatoo ji beroopen sent, daut ji kenne jesäajent woaren. Denn wäa doa läwen un goode Doag seenen well, mott äwa siene Tung harschen, daut dee nich Schlajchtet rät, un doano seenen, daut nuscht Faulschet äwa june Leppen kjemt. Dee mott vom Schlajchten wajchbliewen un Goodet doonen. Hee saul Fräd sieekjen un dän seenen to hoolen. Denn Gott haft siene Uagen op äwa de Jerajchte un siene Uaren hieren ähre Jebäda. Gott haft sikj oba jäajen dee jesat, dee daut Schlajchtet doonen. Wäa kaun ju Schoden aundoonen, wan ji iewrich sent to doonen, waut rajcht es? Un wan ji uk om Jerajchtichheitshaulwen Wudde lieden motten, ji sent jesäajent. Fercht ju nich fa ähr Dreiwen un lot ju nich enengsten. Oba heiligt Gott, däm Harn, en junem Hoaten, un siet emma met ne Auntwuat reed fa dee, dee en Grunt foddern fa de Hopnunk, dee ji haben. Bloos doot daut leeftolich un respektvoll. Hoolt jun Jewessen rein, dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa ju Schlajchtet reden, wiel ji Christen sent. Denn daut es bäta, wan ji doawäajen lieden motten, wan ji Goodet jedonen haben, wan Gott daut soo wull, aus wan ji lieden motten, wiel ji Schlajchtet doonen. Denn Christus storf uk eenmol fa aul ons Sinda, de Jerajchta fa de Onjerajchte, daut hee ons met Gott toopbrinjen kunn. Sien Kjarpa wort dootjemoakt, oba sien Geist läwd wieda. Un en dän Geist jinkj hee uk un prädigd de Geista em Jefenkjnis, dee donn nich horchen wullen, aus Gott noch met an Jeduld haud, aus Noah de Arche buud. Doa wieren oba mau en poa, daut es acht Menschen, dee derch daut Wota jerat worden. Doaraun wia to seenen, waut Deepen fa ons bedieden saul. Daut es nich, daut ons doaderch de Drakj vom Liew jewoschen woat, oba daut wi bie Gott om en goodet Jewessen aunhoolen, wiel Jesus Christus vom Dood oppjestonen un em Himmel enenjefohren es un sienen Plauz bie Gott to rajchte Haunt jenomen haft, un Enjel, Autoritäten un Jewaulten am nu unjadon sent. Kapitel 4. Doarom, wiel Christus em Fleesch jeleden haft, mott ji soo jesonnen sennen, aus hee wia. Denn wäa em Fleesch lieden deit, jeft sikj met de Sind nich mea auf, soo daut ji june äwrije Läwenstiet nich no june menschliche Liedenschaften läwen, oba soo aus Gott daut well. Lot de Tiet, de ji hinja ju haben, torieken, soo jeläft to haben, aus de Heiden daut goot jeit, en Jeschlachtssinden, Lost, Besupen, Fräterie, Superie un onbannjen Jetzendeenst. Secha woaren june väaje Frind sikj wundern, daut ji nich mea lostich en äare Gottloosigkeit metläwen, un see woaren uk äwa ju spotten un lachen. Oba see woaren sikj noch emol för dän verauntwuaden motten, dee doa reed es, de Läwendje uk de Doodje to rechten. Denn dit es, wuarom uk de Doodje es daut Evangelium jepredigt worden, daut wan see aum Fleesch wieren aus Menschen jerecht worden, em Geist oba doch läwen kunnen soo aus Gott. De Tiet es boolt hia, daut aules en Enj haft. Doarom mott ji waka un nichta denkjen, daut ji bäden kjennen. Äwa aules seet doano, daut nuscht june Leew eena toom aundren stieren kaun, denn Leew dakt väl Sinden too. Nehmt jieren Jast opp, enne Städ to grunzen, wan dee komen. Un jeder sall siene Gaav, de he jekregen haft, bruken, den Nächsten toom Goden to deenen, as en Verwalter, de met Gott siene Gnadengaven tru omjeit. Wann wer reedt, sall he so reden, as wann he Gott sien Wuurt reedt. Wer dor deent, sall dat en de Krauft donen, wuamet Gott am versorgt, so dat Gott en aulem derch Jesus Christus jelooft woort, dem aule Macht un Harlichkeit en Ewigkeit jeheert. Leve Frind, wann de Versekungen, derch de ji gahn motten, ok fier heet woren, dorwegen seht dat nich so an, as wann ju wat Buterjeweenlichet passeert. Dat is blots, om junen Gloven op de Proov to stalen. Freit ju lever, denn derch sone Versekungen woor ji Christus siene Liedenspartner. Un dann woor ji naher ok de Freid hebben, an siene Harlichkeit deeltonehmen, de dann vör den Dag kjemt, wann Jesus komen woort. Wann se dorwegen äver ju schellen, dat ji Christen sent, dat is för ju en Segen, denn dat meent, dat Gott sien Geist ut de Harlichkeit äver ju ruht. Aver seht dorno, dat keener von ju woort motten lieden as en Mörder oder Deef oder as eener, de Trubbel maakt un sik mank Saken mengt, de am nuscht kjemmern. Wer dorwegen lieden mott, wiel he Christ is, bruukt sik nich schämen. Dankt Gott dorför, dat ji Christen sent. Dat is Tiet, dat dat Jerecht anfangt, un Gott sien Volk mott dat eerste vörkamen. Un wann wi Christen sogor motten jerecht woren, wo schracklich woort et för de gottlose Sinner sennen, de Gott sien Evangelium nich jleeven wullen. Un wann de Jerechte mal kaum bestohnen blifft, wo woort de Gottlose un Sinner to stohnen komen? Dorüm sellen de, de na Gott sien Wellen lieden, doon, wat recht is, un ehre Seelen dem anvertruen, de an jeschafen haft. De woort tru blieven. Kapitel 5. Noch ne Ermahnung an alle Ältesten unner ju. Ekj sie uk en Ältesta un hab jesehnen, wo Christus lieden must, un sall uk aun de Harlichkeit deelnehmen, de boolt vör den Dag komen sall. Sorgt för Gott siene Häad, äwa de he ju jesatt haft, nich jedwungen, doot daut jieren, nich ut Jewennsucht, oba ut Leew för den Harn to deenen. Ji sellen uk nich harschend äwa de Häad sennen. Se sellen aun ju sehnen kjennen, wo se läwen sellen. Un wann de bowaschte Hoad komen woat, woa ji ne Harlichkeitskroon krieen, de ewig bliewen woat. Un jrod so uk ji junge Jlieda, schekjt ju to june Ältesten. Ji sellen aula emma reed sennen, ju unjarenaunda en Deemoot to deenen. Gott es jäajen de Stolte, oba de Deemootje jeft he to rajchte Tiet Jnod. Deemootigt ju unja Gott siene jewaultje Haunt, dann woat he ju oprechten. Schmiet aul june Sorjen opp am, he sorcht för ju. Siet nichter un wacker, denn jun Jäajna, de Diewel, schlikjt sikj erom aus en brellenda Leiw un sieekjt no wäm, dän he to rieten kaun. Staht faust em Gloven, wann he ju aungrippt. Vertruut Gott un denkt doraun, daut june Breeda äwa de gaunze Welt derch deselwje Liedenserfohrungen gonen motten. Un wann ji hia ieescht en Stootje jeleden haben, woat de jnodenvolle Gott, de ju en Christus Jesus to siene ewje Harlichkeit beroopen haft, ju selfst oprechten un wada herstalen un stoakjen. Denn he haft aule Macht un Harlichkeit en Ewigkeit. Ekj hab die derch onsen truen Brooda Silvanus kort jeschräwen, die to ermootjen un to betieeknen, daut dit wohrhaftig Gott siene Jnod es, en de ji stonen. De en Babylon, de so aus ji uk von Gott jewählt es, lat ju jreeßen, un so uk mien Sän Markus. Jreest ju unjarenaunda ut Leew met en Kuss. Fräd met aulem, de en Christus Jesus sent. Amen.